Wagi le plan ɣef uqerru. Wallah. Donc, tura, le but du jeu, c'est quoi? C'est d'explorer les îles, hein. Ah, lukan yella Muḥ Saɛid dagi, ça serait top. Plus grand, justement, ouais. Plus grand. Oh merde, d acu akka wagi? Recharger les canons. Ttṛaǧuɣ acu akka i d-issufeɣ wagi, sinon. Anda? Tesɛiḍ agiṭar? Ah, ouais? Merde, merde. Ur zmireɣ ara ad kemmleɣ. Acu? Ṭṭebba. Rwel, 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 rwel. Oh putain, atan yiwen, atan yiwen. Ama la, ṣaḥ, rked. Salut. Ah putain, ah, en cours. Yečča-yi. Non, mazal. Encore, encore là, non. Ayɣer d nekkni, ayɣer, ayɣer? Ẓriɣ ara, sbeɛ leɛba tranquille. Nkeḥ. Wow! Acu? Ah, yerfed-iyi, ɛli d-wala ara. Non. Kaṭari para wagi. Ah, merde. Ah, merde. Xalaṣ, on va couler là. Ah, j'espère. Ah, ttbiddiɣ aman-ik. Ah, cukkeɣ yerfed lbabur. Non? Aman nesra-s i wagi, c'est un miracle. Ur teffeɣ ara. Ur teffeɣ ara ar berra. Ḥuzaɣ. Cukkeɣ zeɛfeɣ i ddayanit. Ḥuza-t. On n'est pas en train de couler. Rah yeǧǧ tranquille. Ḥuzaɣ. Kfan les boulets de canon, ẓriɣ. Kcem-d, kcem-d, ad vidéo aman-agi. Yella, yella daxel-agi. Cukkeɣ dayen neǧǧa-ten ar deffir, non? Oh. La direction n lbomba, dak mačči, Acu kan sya, aql-aɣ ddaw, aql-aɣ nnig-s direct. En plus, il y a un avant-poste proche, ẓriɣ. Yečča-k? Ad k-iserreḥ, ad k-iserreḥ. Serreḥ-ak. Ḥuzaɣ-t. Ḥuzaɣ-t plusieurs fois. J'ai plus de munitions et on coule ternu. Putain, la voile, la voile, elle n'est pas du tout dans la direction, là. Maɛlic, maɛlic. Mais putain, ils sont chiants, hein. Akken nutni akken, ah, merde. Ah, ẓid, mais si on survit à ça, allez. Chapeau. Ah, putain. Acu ixeddem akka? Wwet-it, wwet-it, wwet-it. Wwet le truc-agi si yeṭṭef lbabur. Ay, yerfed lbabur! Qu'est-ce qui se passe? Irfed-iyi. Iserreḥ-iyi. Iserreḥ, iserreḥ-ik lbabur. Mi k-yeṭṭef-iyi-d wwet-it. Ah, iserreḥ-iyi-d. Ah, il est immortel, ɛni tura wagi. Kfant-iyi les munitions. Anga lbabur? Ansi d-kkan les boulets de canon? Ah, c'est bon, yekcem. Oh, tenɣiḍ, mazal. Ay, yerna-d wayeḍ. Iha. Fais attention. Ah, d'accord, on va couler, waqil. Je pense qu'il coule, hein. Ouais. Ouais. Ah, mais merde. En plus, j'ai coulé, c'est d'ailleurs. Non. Ya, d'un coup, vaisseau pirate, craqué. D'un seul coup. Nekkini.